Merdeka Record. Aneka Record. Aji 10 tali besik. Bekel pregina biasa to. Untuk penonton di Ogang. Buah berangan, buah kedondong, tepuk tangan dong. Prémbon 24 jam. Nyén ja sing nyak kedék, nyén ja sing nyak ica. Kal nunas icang di pura, di budalé pang angka-angka. Makanya harus kedék. Di budalé pang sing angka-angka. Demen ati sing mara kedini. Pih, sapa sangra ban mantan tunangé? Aduh. I Wayan Warsi. Potongné semampai, semeter tidak sampai. Bangkiangné cekel Gondolayu, alias amun sakan beton. Pamekasné sing jit nebut. Yén to man mememeng di kelabah ngentut ngeseng. Bub, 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 bub. Mara kedini, Pak Wayan. Pak Wayan pregina sareng sami, kopi, téh, napi susu. Gitu. Asing, sing kopi, téh, susu, sing apa jus. Aduh, eng demen ati, sangra pun bajang-bajang jegég-jegég. Cewek-cewek. Tawang cewek, tegareng cek pasti wek. Yén to né majujuk nika cowok. Dija klecokang ada nak wok. Nah, yén to ya, odah jet matik. Alias sing magigi. Betek apa prajani tek apa? Nyonyah, nyonyah adané to. Nyonyoné bebenyah. Nah, jani panghibur masyarakat jani. Balian pengeng pregina sugih. Sing ja nunas sesari gén mai. Bisa mapunia kéné né. Lén malu. Yé dini demen kén pis barak-barak. Nah, kanggoang kéné-kéné malu, nah, kéné-kéné malu. Né bebajang magarang. Nyanan bong kanggo mantu nasi. Ajak lima gén, ajak lima gén. Mara kauk bang pis jag nyajak, nang bang gaé onyang pati klikit ngesem. Nah, ajak lima gén, ajak lima gén. Menghadap penonton, sing dadi belakang penonton. Nah. Tenang, tenang, bermain. Baik, ya. Menghadap penonton. Mabarisan, mabarisan, mabarisan. Nah, ayo, ayo. Né kéngkén né. Mabaju safari. Bé, samané sapotné luung. Kolen né sing ngisi. Né nak cerik prekele. Nyén adané? Komang nyén? Komang Slamet. Adi patut cara kuluk jumah. Kuluk jumah Slamet mesti ada. Siu. Oh, sing menjawab né, Bu Man Siu. Kelas kuda, Bu? Kelas 5, ranking kuda? Wah, ranking sing tawané. Ranking di peken ngan oyongan né. Rajin-rajin belajar. Nah, nényén, nényén. Ini ada anak, anak. Adiknya. I Kadék Lalang. I Kadék Lalang. I Kadék Lalang dija masukné? SD, SMP, apa SMA, apa perguruan tinggi? Né pasti kelana suud maumah apa né? Suud umah angkat kéto dakin. Wih, kalau celanané sing makeréng. Krék, krék, aé, sana, belang burungé. Nah, nah, nah. Woi. Yo, naik, naik, naik. Yo, naik, naik. Oyong, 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 oyong. Ini ada nih. Hah? I Kopang. I Nopa. Makéngkén ajak I Nopi. Né kija, kija liat, né dadua mapalu né. Jangan, menghadap penonton, main, main. Jani nyén kena bani nyawab pertanyaan kéto. Wis 5 kali ya. Siapa nama pahlawan wanita Ibu Kartini? Jawab, jawab, malu. Siapa nama pahlawan wanita Ibu Kartini? Sing kena bani nyawab, tawang. Sing, Bu. Siapa nama pahlawan wanita Ibu Kartini? Di SD sing maan pertanyaan kéto. Balian bengong yén ngemang jawabané men magending bareng-bareng. Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, arum namanya. Ini ada nih. Ibu Arum. Sing Kartini ya. Dia pakai kan lain paraban pas tuh. Ih, Bu, kapan aja? Ih, méméné cantik saja. Oh, oh iya. Berjoget, berjoget. Nyén paling luung goyang to maan pipis. 10 tali, 10 tali. Goyang. Goyang, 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 apa gadangané? Nyén paling luung goyangné, to maan pipis 10.000. Penonton dadi juri potlot. Ya. Angkat tangan tinggi-tinggi. Nah, goyang yang baik, goyang yang baik. Nah. Goyangkan pantat. Iya. Nah, jani magending sambil bergoyang. Jamané, jamané, jamané. Wong tua rabi perawan. Perawané nangis baé. Amat tua. Kal ngalih pipis I Pétruk. Nang siu. Ya, siu. Tawang kembali ke tempat. Né pis 100-100 né mara paampan Pak Darmika nyak celep ngalu kokombé. Pang sing rugi perusahaan. Jani kauk nyaman, jani botak, jani botak, botak pang ada jak mapitung ini. I botak bangun dah. Bangun, bangun. Nah. Bangun, bangun, bangun. Buak maling talu sudang goréng layur léngkong. Buak maling talu sudang goréng layur léngkong. Botak mlébang nak dukiné koréng suba bolong. Bangun, bangun. Ya, aduh, aduh, aduh. Buak maling talu sudang goréng layur léngkong. Buak maling talu sudang goréng layur léngkong. Botak mlébang nak lunjitné koréng suba bolong. Perkenalkan, nama adik saya I Ketut Lohan, alias Kopling, Koplar Keliling. Apa sel ngapa suah? Apa ya kal suwénané? Bilang loklot nasinya. Buah sumangka, buah durén. Artinya? Kagak nyangka I botak keren. Buah semangka, buah manggis. Apa tuh? Kagak nyangka adik itu manis. Siap bangkok ngekeh lulu. Artinya? Lo kok milu-milu? Ais, ais. Apa itu orang? Nggak nginang ngauhang. Apa? Ngajanang ngelodang. Apa tuh? Nak buduh. Nyén kor orang Lohan. Coba. Hah, belum tahu. Apa nih? Nyén orang Lohan. Ci. Hah, belum tahu. Tele. Padang gajah mentik di loloan. Banyak bebek di pinggir kali. Artinya? Walau wajah kayak Lohan, banyak cewek jatuh hati. Manang cara cang, oh. Engkén? Sandal jepit, sandal swallow. Engkén? Mata sipit kayak Andy Lau. Padang Gajah, Padang Keteki. Padang Belulang, Padang Kasna. Artiné? Soroh Padang. Ni mara jelema sék bréng ni. Engkén? Tawang sék bréng. Sék bréng, eh? Bréngsék. Ampura titiang. Engkén? Perkenalkan, nama titiang Botak BBM. BBM, eh? Bental-bentul maidehang. Alias Mataram. Adi, eh? Mataram. Mataram. Manusia tanpa rambut. Sing kéto. Apa? Cang suba maan gelar. Gelar, eh? Keturunan Raja Mataram. Mataram, eh? Manis tapi tak tumbuh rambut. Ampura. Titiang maderbé beli niki akéh ipun ngelah gelar. Adi kéto? Awanang mara pesu bagelar gelur. Kat goban ia nyak cara gelar sanga. Pasti cang kadén ci saté. Ija ada unduk manusia barak sibak putih sibak. Merah putih. Adi, eh? Bendera pusakaku. Mi. Hanya dua warna. Adi, eh? Sing nyak milih warna né lénan. Yén milih. Pelih ban milih warna, miaga ngajak timpal, miaga ngajak nyama, ngadénang merah dan putih kén, ulah selamet. Cocok. Saja yén begitu. Nang tolih mara kemu. Engkén? Goban di balian pengangé. Engkén? Merah metalik. Merah metalik. Muka merah, mata nelik. Sing banyak, sing. Apa? Ampura titiang. Nah. Sadurung nglantur, lugrayang titiang jagi ngabsén. Ih? Uning ngabsén, artinya raos kadi dumun magetik. Ais, amun kelian témpé. Sapasira semeton titiang sané durung rauh, sané sapasira sampun rauh. Engkén né? Artiné pirengin atur botak mangkin ngabsén. Ida dané titiang sané durung rauh raris angkat tangan. Yé. Wéh, sék bréng. Ba nak sing rauh kéngkén angkat tangan. Sing. Artiné di jero puri suang-suang tidur. Sing ada angkat tangan. Sing ada. Dapat kita simpulkan, berarti semua sudah hadir. Buah berangan, buah kedongdong. Tepuk tangan dong. Bagian belakang kurang semangat. Engkén? Ngaé rujak buah kedongdong. Hah? Masuriak dong. Untuk penabuh. Apa? Unyil makan kedongdong. Artinya? Nengil dong. Kemudian nak orang ci nengil, nak kal ngatur ngayak, eh. Hah? Apa? Kambing se. Hah? Kambing se. Petan jelema tuh. Ci ngerti ajak ngomong apa sing? Ngerti-ngerti cang orén ida dané pang makejang nawang. Come here, come here, kambing se, kambing se. Maksudné bahasa apa tuh? Mai, mai, kéto artiné tuh. Bahasa apa tuh? Bahasa Inggris. Bahasa Inggris, Allah. Nah. Artiné, oh, yén mai. Kambing se. Yén kemu. Kebo se. Yén kemu. Kebo se. Yén mai. Kambing se. Kemu mai. Kebo kambing se. Ampun gegoh titiang lah beli sék bréng niki. Yén kéto sing ja Allah. Engkén, perlu nyoba, eh. Cang kan bisa. Engkén? Mai tawang artiné. Apa tuh? Renek. Merenek. Mai kéto. Oh, yén merenek, mai. Ah. Yén kemu? Rono. Yén kemu mai? Rono nenek. Adi siap bangkok kéké lulu. Engkén? Kok milu-milu? Aing. Sing siap bangkok kéké lulu. Engkén? Cicing amah kuluk. Artiné? Sing nguluk-nguluk. Pasti cicing amah yéh. Engkén? Nyelek-nyelekang. Ah. Kalau berbahasa Inggris yang baik dan benar. Ah. Sebab satu-satunya daerah Bali terkenal wisata. Artin cié? Kita tanamkan bahasa Inggris yang baik dan benar. Perlu nyoba nih. Coba mengucapkan selamat. Good night, ladies and gentlemen. Welcome to Penataran Badung Temple. Polisi. Lalu lintas. Hah? Adi polisi lalu lintas tadi. Ada gitu. Please, silakan dilihat, silakan ditonton. Bondres, prémon, sekdut, performan. Prémon, sekdut, performan. Sekdut. Sekdut. Ngesek-sek, suud ngedut. Sekdut sekaa demen ulian tresna. Oh, gitu. Yén sing tresna dasar duk kapan maan ngatur ngayah mai ka Pura Penataran Badung. Di Sidemen ada Pura Penataran Badung. Oh, gitu. Yén di Badung ada Pura Penataran Sidemen. Gigi sing ngomong kahe bengu, Bon. Oh, sekdut sekaa demen ulian tresna. Oh. Ida dané penabuh makejang masih sekdut. Sekdut, eh? Sekaa demen ulian tuyuh. Forgive me because I can speak English a little. Aduh, aduh, aduh. Mémé sik breng jué. Artiné cang bisa bahasa Inggris, mana bedik-bedik. Satu patah kata beda diucap, beda arti. Hah? Bebeni nyep ija nyetop ditu menep. Forgive me because I can speak English a little. Op. Ngil, ngil. Boka dita cukup tuh. Yén imbuh lén artiné. Oh, gitu. Dadong cang lah tuh. Nah, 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 nah. Tes, tes. Jumuin. Engkén? Hari ini. Hari ini today. Besok. Tomorrow. Sabtu. Tumpek. Kala Sabtu jani Sekara Kliwon tumpek. Cang nak nakon bahasa Inggris nih. Hah? Tumpek. Oh, gitu. Nah. Jumuin. Nah. Satu. Satu, one. Dua. Two. 200. 200. Sing lah apa? Tuara. Nah. Satu. Satu, one. Dua. Two. 200. 200. Sing lah apa? Tuara. Kadén makejang nak tuara sing lah apa? Engkén maksud ciné? Contoh nyata. Pisagan cang jumah. Ulian tuara nyidang membangun. Oh my God. Ulian tuara nyidang meli mobil. No way. Ulian tuara ngelemeng di kafe. Si jelema sek breng. Tuara bahasa Inggris. Tuara. Tu. Dua. Ara. Artiné ulian nanjung duang ara nih. Yén ada tambah ben lat. Apa imbuhné? 2 hektar. So, 2 hektar cara bojog kena mako, nah, sih. Oke, tuh. Ingat kejengit betelah waris. Jumuin bahasa Inggris sing kanggo, tuh. Yes. Yang seken-seken, nah. Nah, nah, nah. Sing dadi guyu-guyu iseng-iseng. Nah. Masuk. Masuk, check in. Keluar. Check out. Meperiksa. Check up. Miyagang. Cekcok. Bang lancar kéto nak bahasa Inggris, kéngkén. Cara yéh bahasa Inggris, eh. Apakah dapat dipercaya ini? Yang penting kan komunikatif, artinya nyambung ngajak masyarakat. Jumin. Nah. Sakit. Sakit, the sick. Sakit panas. Demam. Sakit sesak. Dekah. Sing nyidang ngubadin. The penis. Repot-repot, anggo kalau ba sing nyidang ngubadin semangka diteba. Benar-benar sek. Bangka iba. Ija ada unduk kéto bahasa Inggris. Jumin kanggo aja sing tau. Nah. Jumin ini ngoyong nih. Nah. Terus, iya bahasa Inggris si botak. Jumin. Nah. Bekerja. Bekerja to work. Pas. Mencangkul. Tumek. Bekerja mara-mara. Tumén. Bekerja sing ngoyong-ngoyong. Tuyuh. Yén kéto bahasa Inggris sing gampang. Engkén? Perlu sing cang kursus repot liu ngelahang pipis. Seken ci bisa. Gampang. Yén kéto versiné. Alah tuh. Seken ci bisa nih. Coba saya. Yén igal-igalan tari bahasa Inggris apa? Di ini di Karangasem terkenal dance. Oh, tari dance. Yén tari barong? Barong dance. Tari jauk? Jauk dance. Tari baris? Baris dance. Yén pasta gigi? Pepsodent. Kepala negara? Presiden. Somahé cerewet? Tuh, dance. Sing dadi orén? Utang dance. Bahasa Inggris, dance. Milu-milu cara itu. Oh. Kétoang ci bahasa Inggris. Engkén kéto deh. Yén cara jani, mapan anak-anak suba cerdas. Makejang suba dueg. Amun kéngkén. Jani teka-teki. What? Tanya jawab. Nah. Yén ci bisa nebak. Kéngkén. Bisa menjawab. Hah? Door prize. Man hadiah. Aw. Sekan nih. Gratis. Man gratis. Hah? Tawang. Hah? Makan gratis. Dija nih? Di penjara. Jalan-jalan gratis. Dija? Di lapang nih. Ané paling penting tawang ci. Kéngkén. Nginep ketelun gratis. Dija? Di Merajapati. Yang kemarin ci mati ditu. Né aluh-aluh nah. Nah, nah. Né aluh-aluh. Yes. Né aluh-aluh kan. Sampi matanduk di tengah basangné. Tidak mungkin. Sing ada. Sampi matanduk di tengah basangné. Yén matanduk sampi dini di nas nih. Ini perlu bang contoh nyata. Kéngkén. Lihat contoh yang nyata. Hah? Sampi matanduk di tengah basang tawang. Kéngkén. Sampi matanduk. Hah? Di tengah basangné. Yén di sisi mabrarakan ya. Ané apa? Yén cotot nasné jitné kena. Ija ada unduk kéto. Hah? Sing ada kéto. Ané apa yén cotot nasné jitné kena? Yén nas, yén nas, yén jit, yén jit. Jelas, Ci. Apa to? Siap masaki. Adi kéto, di. Nah, jani ada penginem lain ka bucu, nah. Oh. Man? Teka manuk jani. Engkén to. Cotot nas penginem. Ah, oh. Begitu? Gelo. Kan nasné cotot jitné kena. Aluh-aluh kéto. Hah? Siap to. Nah. Né aluh cang matakon. Apa? Perlu sing kéweh-kéweh. Kéngkén. Siapé di apa pules? Di kiapné. Ah. Siapé dija malali? Di tegalé. Aing. Di beté. Aing. Di kayu-kayu. Ah, sing. Di tegalé. Aing. Apa? Siapé malali di kenehné? Ada kéto? Keneh malali, keneh sing malali. Ya melengah aja. Ada unduk ka tegal-tegal kéto. Nah, ada nih kéto-kéto satu ané. Eh. Pak. Engkén. Hah? Ih. Pang sing kadukin nasé. Oh. Ngudiang to? Ngiring minakadi Sang Prabu Bawi Srengga. Oh. Yé, ada dini di pangintenan negara. Pih. Da ajum-ajum ci. Ratuné Inan Wibuhin Arta Brana. Ah. Inan Pascat. Wih. Paling sakti. Nah. Paling dueg. Paling? Paling tegeh. Ah. Paling demen ngemaling. Ah. Sing dadi orang kéto. Sing dadi. Sing dadi melecehkan seseorang. Parabné sugra tabé pakulun, pasing kacakra antuk bawan Ida. Ah. Ida Sang Prabu Bawi Srengga. Wih. Besengné Bawi Srengga, tapi rupa bagus apa? Masemetonan sareng kalih. Ah. Ané alitan maparab Bawi Srenggi. Ah. Kéwala ané iring déwék lantas maparab Bawi Srengga. Rakan Idané. Bener. Ah. Aduh, Déwa Ratu. Sing ada ngasahang kéwala abesik né sing demen cang. Kéngkén né. Ida nak rangseng-rangsengé. Nisen bo, nisen bo. Gigis pelik pion. Nah. Ngatnyen orang cai rangseng-rangsengan. Pemulung teka, Not. Hei. Tukang saup. Adi pemulung orang cai. Hah? Iya nih. Gumi, gumi betertib sing ada pemulung, bedik ngomong. Hah? Nah, tawang nih sudagar nih. Yé. Sudagar apa? Sudagar tabia wah. Adi kéto, adi cai masaut. Nal. Engkén, nah. Nang uyut. Yé. Ma engkén. Sujatiné nak sing kena ban cai. Kéngkén, dadi nguyut di. Adi kéto cai matur. Ngudiang men sing kena. Kéngkén cai tetagihan boreh kayu nasé. Apa madan boreh kayu? Sing nawang boreh kayu. Eng. Cét tawang cai. Ah, da cét to. Nyet cai ya. Kal prado di dia. Woi. Kalau ngidiang merado nyet. Melitu ci sing dang. Nal. Yé. Sira puniki sira, sira. Aduh. Telah sesuunan cai. Dah. Sira. Sesuuné. Sesuuné kén. Yén isuun ke sesai. Serangga gelah. Oh. Gak, gak, gak. Gak, duka ida nyén. Ida sesuunan Bawi Serengga. Oh. Prabu dini di Puri Pegintanan Mercapada. Ah. Atuh Déwa Ratu. Tegak, apa mau bawa pemedal. Negak, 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 negak. Negak, negak. Siaga, cai siaga, gelah pemedal. Inggih, Gus. Oh, hemat. Oh, artinya kedék hemat. Hemat bakal kaya. Oh, gitu. Adi kéto cai kedék? Inggih, mangda seimbang tu. Niki wastané kedék rwa bhinéda. Kedék apa misi rwa bhinéda? Aduh. Jani tawang cai. Bumi masan krisis. Inggih. Sing dadi nak kedék-kedék kuos begitu. Oh, kénten. Hemat anaké kedék. Mangda hemat. Nah. Nggih, ipun hemat, titiang né boros. Pang wénten kan pengeluaran tu. Inggih, inggih. Yes. Aduh. Bagus apa ki? Dija kelalian samén pada. Di swarga suba biasa. Suba biasa. Segara suba biasa. Suba biasa. Di luar angkasa mara sing biasa. Sing biasa né. Iya, yén alih di luar angkasa tawang. Cara nyén Ida? Waluya kadi as. As, eh? Astronot. Ida, Ida, kayak ngalih angkasa, eh? Nggih. Yén di luar angkasa cara astronot. Kamu tidur tu. Oh. Oh. Yén betén? Ci, tau. Cang. Oh. Pasti lung. Cara as. As, eh? Aspal. Sing kéto. Pilih benci nginak Ida. Yén. Yén cara di Jakarta percis cara penyanyi. Yén tu. Penyanyi. Yén di Jakarta. Percis cara penyanyi Ari Lasso. Terkenal. Terkenal. Tuh. Yén di Bali, yén. Cang, cang. Yén tu. Ari Kencana. Ari Kencana. Yén ci. Yén cang. Ci. Oh. Ari, Ari. Rakyat bobo. Yén penontonné Ari masih. Apa? Wih, bobo. Sing, yén cara di India mara ada anu saé Ida, eh. Yén. Cara bintang film nyalisné tebel tu. Mat. Shah Rukh Khan. Oh. Dong. Oh. Yén cang? Yén. I Surkan. Yén cang? Yén ci? Oh. Ci. Oh. Rongsokan. Yén ci? Apa? Rengsekan. Yang pernah makan cangan, cai. Nah, nah. Inggih. Inggih, terus. Nah. Yén mula pamargin Sang Maraga bagus apeké. Sing ada ngasahan. Ha. Prabu-prabu penyanding makinjang kasor. Nganap kasor. Nah. Ha, di nyengking bangkiang, di nyengking bangkiang. Wih. Aliang inakang, aliang imba. Cara apa? Oh, di nyengking bangkiang dadua tu no. Oh. Percis. Cara apa? Cara katik cangkir makatik dadua. Cara cangkir orang cai. Lemu ada-ada dogén. Yes, lagi. Pola ada sing setujuin, Cang. Adi kéto? Yén cara timbang jeg pragat bawa tengané. Kéngkén adi mapirian? Ci gén sayang. Yé. Mara cang inget. Mara cang inget tawang. Hah? Kéngkén carané né, rahasiané apa? Cang nak ba mawinten da gugur cang. Mawinten apa né? Dadi mangku cang. Ih? Jeg idep nyatua. Dadi mangku. Sing dingeh orta. Parekan kurang ajar. Iya. Mangku apa sih, Nek? Cang cuma dadi mangku, Bang. Mangku, eh? Tiga profesi berbeda-beda. Tiga profesi, nih. Au. Ping telu dadi mangku. Au. Ah, engkén, nih. Semengan, tengaina, peteng, nih. Oh, gitu. Ada Google, Cang. Yén semengan mangku. Semengan mangku tawang ci. Mangku, eh? Mang kucit ngamah. Tengai mangku. Mang kuluk ngamah. Sanja mangku. Mangku masih tu. Apa? Mangku. Apa rahasiané né? Rahasia tawang. Jag ci kan. Yén ada nak demen ngamul-ngamul kéné, aluh. Apa né? Ini kan termasuk masalah. Hah? Atasilah tanpa masalah. Wah. Jangan pakai O. Jangan pakai O. Pakailah O. Pengang saja. Jangan pakai otot. Hah? Pakailah otak. Kanti laglag nasi. Nah. Ulian pakai otak nih. Ah, otak. Contohnya apa nih? Contoh nih. Ayo, contoh nih. Cukup mengucapkan tiga patah kata. Modelnya? Pertama ngorang la iyalah. La iyalah. Ah. Begitu? Kedua, Hah? mana aku tahu. Mana aku tahu. Nomor telu. Nomor telu. Silakan. Hanya tiga rumus nih, kan? Yén bah hafal ngorang to jeg selamat. La iyalah. Ah. Mana aku tahu. Ah. Silakan. Ah. Jeg sayang apa jani? Apalan jani cang menang. Yé, ternyata gampang. Apa nah, beres, Bos, beres. Kalau ngalih pang sayang, jani pang taén, nah, sembeli mona, jani pok, nih. Nah? La iyalah. Nyaman ci botak ija. Mana aku tahu. Tanjung cang aja ija. Silakan. Hal. La iyalah. Nyaman ci botak ija. Mana aku tahu. Jagur cang aja. Silakan. Apa rumusnya mau pelih mau badeng nih? Aji cacak. Kan demen. Hah? La iyalah. Adi urung cai kéto nyaman cai ya? Mana aku tahu. Yén antep dinasnya. Sorry yo. Tuh jawabnya sorry yo nih. Duag cai masaut. Titiang mataken, napi pelih titiang? Adi dipukul. Inatu ancuk terus. Yeh. Hah? Yén lagi ancuk ci. Tuh pragat nyaman cai. Ini nagih ancuk ci nyén. Sing masa cang nagih hantam mo. Jangan ada yang lain melali aja benar-benar. Hah. Melali aja. Jangan melali. Ke semua, eh? Semua hijau. Semawang. Semua baung. Kadéna saja ngajak ke melali. Ampun, ampunan, ampunan bes kemas kan parangan titiang yang botak tuh. Yén titiang mau pamit kan boleh kok dewa parangan kadi titiang bagus. Ampun kelas cetaknya tuh. Yén kok dewa purun jagi mukul titiang mati titiang ben bidan. Titiang nak mengidap penyakit puniki gelem-gelem titiang. Ih. Kedongné cai nak gelem. Nggih. Nang gelem kéngkén koné cai. Mengidap penyakit urat asam. Asam urat. Ada apa, ada apa ya? Asam urat. Ah, ada apa ya? Ah, kéngkén koné kéngkén. Ini misalnya periksa dokter. Ah. Cang diperiksa mengidap penyakit asam urat. Ah. Makan harus teratur. Woi, harus mabrata. Sing dadi makan né kering-kering. Oke, itu. Kering-kering tuh. Nggih. Modelné? Kering-kering terus dar uning ke dewa. Hah? Telepon bel sepeda munyin jangkrik. Ada kena seger, sing ada langsung telepon. Yén titiang nak tios tuh anu tuh. Apa? Ah, keluhan titiang tuh. Ya cara ngajak nyaman, ada. Ri sekat titiang anu ngeraksa kencing manis napi tuh. Kadar gula tiang agak naik lah dikit kan tuh. Oh, cai kencing manis. Ah, tiang ten bang makan sorot berminyak-minyak tuh. Sing ngomong kelapa asem kecerot. Nyén orang pos. Tirta. Yén jumah megarang somah ajak panak tiangé, kala ngraos tiang panak tiang natak mengapa sangku teka. Nunas tirta pe. Sing bang makan sorot berminyak tuh, ngerasa sakit kencing manis. Apa tuh contohnya? Oli bensin gitu. Apa hubungannya makan oli gitu? Oh, nenek orang. Wah, agak gitu. Sing dadi gitu. Jangan alih-alih dinya. nyak dueg-dueg Ida Dané di Karangasem. Nah. Oh, gitu. Oh, ya, iyalah, iyalah. Gaul lah, teruna-teruna ini ya. Uning napi sami ganteng nika, uning Ko Déwa? Ganteng. Ganteng. Garang tengkorak. Orang nanti ganteng, pang apang tiang orang ganteng gitu mara ya. Inggih tu. Kén. Mangkin medal tu. Nggih. Adi kéto cai matur. Nggih tu. Napi sanang baosang parekané sampun wénten ring ajeng kadi mangkin. Yén cai kal matur, Dwagung adané gelah. Hui. Nggih. Melah matur ngaturang bungut. Hui. Awang. Yén awak jaba madan bungut. Oh. Yén ida alus bunguté. Apa? Bungut. Yén raga jaba bunguté. Bungut. Bungut. Ah. Yén agung? Bungut. Sapunapi patutné titiang? Patut iraga bisa. Cai nuding-nuding Dwagung tu sing dadi tawang cai. Éngkén carané? Sor singgih hang namanya nawa. Ni madan nuding tawang. Éngkén. Pas nuding kéné naé. Sing nuding to. Oh, kéto. Oh. Takah iba dadi parekan. Takah. Éngkén patutné matur kén sesuunan. Oh. Bang sing ulian cai maka dados rered tes kewibawan gelah dini. Sesuunan titiang Cokor I Déwa sayang, Cokor I Déwa Ratu Agung. Bilung asané no. Kéto, sing sesuunané yo. Lung, lung asané, lung, lung. Adi lung. Nian di motor sing bakat usut, dini bakat usut. Apa hubungané to? Ijo kan? Umat bengang né. Eh, tawang ci to. Ada dogén orang. Sesuunané tawang to. Sesuunan. Dipertegas menunasin. Oké, nggih. Ratu Dwagung, sesuunan titiang, ji kuda mangkin tabias suun. Adi gelah takon cai. Wah, ji kuda? Lengang tabias, nah. Di 13. Éméné dagang tabias. Udang-udang napa keriting cara tabias. Ai, nakal saja ngadep tabias dini. Yang japan makéré tasan bersuutnya ngatur ayah dini nyen kaput no kampil nah. Dan nak ni monto bengelah geginan ni. Éngkén? Yé to nak magaé di Djarum, Bu, cang. Djarum, eh? Jaga rumah. Jaga rumah. Sing dadi ni jaga rumah, ni anak-anak harus sekolah. Harus rajin belajar. Ikuti kata Bu Guru ya. Nggih. Mapan pelajaran itu disebut long life education. Tawang long life education. Éngkén to? Né borong light pang kijem-kijem. Anak-anak harus rajin belajar. Pagi-pagi harus gosok gigi. Kalau sudah malam harus belajar. Yang bapak ibu sedang bekerja, anak-anak tidak boleh mengganggu. Oh, ngerti ya? Ngerti, ngerti. Kéto-kéto, orang ada orang jenik. Yén sing orin. Nyanan, yén ngudiang bapak majaran-jaran nang bangsa. Wéh, alit-alit ibaratkan kertas putih. Nah. Saja. Iya, sing gitu. Melah urung alit-alit ini, alit-alit ini nu cenik-cenik nih kan dadi manusa jani to, Bang. Manusa, eh? Manusa, radéné nu dadi manusa sing ya kéto. Nu ngidang melajahan raga, artiné nu cenik-cenik. Oh. Nu truna to bawa nikmati hidup ini. Hai. Anda ini adalah manusia kalau masih muda. Hai. Manusia. Angkara, angkara. Mangda jenek Ida malinggih, kawasané ngenteg linggih. Adi cara Dharma Wacana. Eh. Dadi sing kéto. Bapak ibu bekerja apa sing kéto kan uruk-uruk ngajak anak. Dharma Wacana tu perlu dicerna, diresapi. Awanan ada média-média, jani kan perlu. Nak lingsir-lingsir, mau Dharma Wacana pamekas, Sugra Pakulun Ida Peranda. Peranda tu ada banyak tingkatan di Bali. Ada banyak tingkatan. Ah. Modelnya apa? Cara di gumin cang liu ada peranda. Ada peranda? Ada peranda paling tegeh. Ada paling tegeh. Ada paling enep. Ada paling enep. Ada paling nakal. Ada paling nakal. Ada paling cepat tu. What? Yén paling tegeh, ha? Sugra, Peranda Gunung. Yén paling enep? Peranda Lebah. Paling nakal. Pranda bajing. Paling cepat. Pranda buruan. Da pramada ci kén nak lingsir sing dadi. Itu kenyataanné. Oké. Jangan ada nak orang biasa tuh. Oké. Ada tingkatan sulinggih, ada nak pesengan sulinggih, ada. Ada mau pertegas kénten tuh. Suud bebangklékan kéto jani matur. Napi sandang baosang? Durus mawacana. Margi to. Margi kija? Inggih, inggih. Durus, durus, durus. Duaning Kodewa mun medal enjing kadi mangkin saha ngaraga. Riantukan yari puniki sugra pakulun Ida Bawi Srenggi nénten nyarengan sapunapi pariindiké. Nah. Tur maning jagi lunga kija I Ratu kadi mangkin. Jeg gegéson pisan. Baos Cokor I Déwa. Inggih. Cerak kekalih baos nira jani rangga. Inggih, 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 durus, durus. Inggih, inggih, titiang. Napi, napi, napi puniki? Gelisan, gelisan Déwaga. Cerak Rwa. Titiang. Ya. Ada lah gelah dini di jagat Peging Nanang, dini di Marjapada. Ngisi panjak ngeman gumi. Kéngkén kadén jani panjaké cai suba ja nawang. Yén dija kadén tuna baktin gelah kén Ida Sesuun. Pamekas panjak-panjak sané ngamargiang darmaning pamaculan, kok ya kadi asapunika. Kaginan i panjak mula tuah bertani. Inggih. Tuh, jani tasan andel-andel kén panjaké anggona idup di kauripan ya wéh. Tuh, jani masang saya sing buku apa. Keni kegeringan panjak-panjak duéné para petaniné. Sané ngona titiang ten niki méweh antuk titiang Déwagung. Petani nyangsan-nyangsan sulit mangkin di Mercapada. Adi kéto dah. Ada né jani sawah carik makejang kulina beton. Tuh. Suba kapling-kapling apa investor sing kéto. Maning nyak-nyakné nu ada carik ané dadi isina padi. Liuna prabea tekén penghasilané. Aduh. Tuh, Déwa Ratu. Jagi sapunapi raris mangkin. Disubané kayun-kayunin gelah. Inggih. Mamidah gelah nunas cica, ngajak i panjak pangrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi, nganti jani kondén nekang asil apa. Tuh, Déwa Ratu. Men-men sapunapi raris jagi pikayun duwé, indayang lawa-lawa ri sajeroning pikayun. Disubané gelah maan ngita krana. Inggih. Ditu di pamrajan, ada tasen pawisik ditu pangandikan Ida Sang Resi. Oh, Begawan Puri puniki. Nah. Inggih, sapunapi wacanan Ida? Koné gelah apang lunga kema ka swarga loka. Benar koné Ida Betara Sri linggihang di sekala. Sekalang mriki ring jagat. Aduh, pang sungsung tekén panjak pamekas tekén para petani. Wong ngidang koné yang mupu padi utawi apa adan séla ditu di carik. Abiané panjak. Padi panjak masih luung. Sarwa tumuwuh panjak ngancan luung. Dini sandang patut mendak Ida Betara Sri, wéntené malinggih ditu di Siwa Loka. Men Kodewa uning swarga puniki. Irip engsap, cai. Inggih. Ada pasuécan Widi dugas gelah nganggon yoga ditu di Wanasari. Patut. Ada kapica tekéning gelah serana, ané ngidang nyujur ané madan swarga loka. Aduh. Jani bakesempatan cai ngajak dadua. Tangkil ka swargan, tangkil. Lali ka swargan. Nunut paican Ida Betara, bawa sapunika. Inggih. Kénkén cai. Titiang wantah sairing pang taén lali ka swargan. Yén begitu cai ngajak dadua. Siaga, siaga, siaga. Si swarga loka jani. Benang di memati kadung sing maan swargan, no. Ba jani kal lali ka swargan. Artiné jani kena yén dadi pan sing uga lén tegak kemu. Éngkén, no? Kereta api kan tegak kemu. Wah, ija ada ka swargan negak kereta api. Lain kok ka swarga apa kereta api. Pan cai kal ka swargan kal majalan. Nggih. Ida cai majalan. Inggih, sapunapi kayun tuni tiang pantang ngiring. Inggih. Tunggalin selera ning adnyana. Tunggalan bayu sanda. Artiné tiang milu mangkin kal magadong. Cai ngoyong di siku tengen, siku kiwan gelahé. Sing dadi usuk-usuk, cai. Inggih, inggih, tuh. Nah. Dadi kesik-kesik, mapan Ida kal nunggalin adnyana, kal kebar kéto. Oh, kéto. Oh, pang taén, pang taén cara Adam Air mecimpung di pasih. Yéning kéto, craka rwa jalan lumampah. Parekané mangkin. Aduh, pengisian, pengisian. Duh, woi. Lén suasana no. Anda telah memasuki wilayah Badung Banjar Okan. Hah? Tawang cai. Apa orang kéto? Pura Penataran Agung, Mbak, kéto naé. Oh, kéto. Oh. Anda telah memasuki Desa Sidemen. Oh. Tadi di Sidemen? Oh, mara ka di peken, mara ka di peken. Nak ke swarga. Oh, ini, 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 dor tebola né, dor tebola. Iya, iya, terus tuh. Woi. Apa saking tebola gitu, ampun, ampun. Ampun, ampun. Apa itu? Oh. Oh, setana ayatana dini. Oh, kénten. Nah, nampek mangkin. Ngiring. Aduh, wih. Di suargan ada jaja magantung ditu no. Ada ento punyan kayu curiga. Mbe Déwa Ratu kéné? Aduh, Déwa Ratu, adi ada majelawat ini. Nyén ira tahu jadi berang-berang pesan itu. Hah? Sekané mundur malu mi. Hah? Ah, oh. Pasti nih. Ah, sekané udah malu. Nah, nah.